Hi, sob manu ke aro salam di ase. Sob manu bhal ase koi kene biswas ase. Aro yate ami ke view kurina thaka sob ke bishi thanks ase. Aji bi Isor morom pra din bhal, time bhal di dia karne bishi thanks ase Isor ke bi. Aji dunia te bishi larai pra problem alag alag kishim kishim sob ekjon ekjon logot te thaki ase. Hoile bi aji moikhan ke time bhal di dia karne bishi thanks ase koi kene janai di ase. Ami aji kotha kuribole mon hua tu ami preacher bi nohoi. Hoile bi ami ekta duita kotha kuribole mon ase. Ajikali dunia tu sob nijor nijor karne kam kura shuru hoi jaise. Society nimite mon dia, mon pura di kene nijor kam nisna kura khan komti hoi jaise. Kura khan bi bishi ase, hoile bi bishi thaka opor te bi nakura khan he bishi hoi jaise, aro kura khan he komti hoi jaise. Kile koile tu apni ami nijor ke kotha koa nisna biswas nathaka karne, nijor ke biswas nathakile tu kotha koa nisna ahibole bi biswas nathakile, aro kuribole biswas nathakile, kinika manu moikhan ke follow kuribo paribo? Aro kinika moikhan la words tu manu lobole paribo? Itue ase, ami bi Christian manu ekta hua nimite mon bikhai kene, kine hoile moikhan la Christian unity kuri kene, moikhan laga unity strength thakibo, aro Isor phine bishi strong hoine, takot hoine thakise koile tu, moikhan la Christian laga, Christian ke manu biswas hua bishi takot hobo koi kene, ami etu bhabna kurine koa laga ase. Ami pra enika apni khan ke hika ase ki ase laga bi nabhabibi. Ami hika la nisna ase hoile bi apni khan bia napabi. Na, ami pra thik nathaka thakile tu, thik nai koi kene bi kobi. Ki ki bia koi kene thaka aro mon napungcha la thakise koile tu, ami ke bi correction dibi. Aro comments te bi enika kurile bhal ase koi kene bi kobi. Etu hoile tu bhal hobo koi kene janai dia ase. Aro koa nisna ami olop Christian nimite olop church phine ami olop kobole mon ase. Ami letera manu ase, ami biswasi thik thak thaki kene enika koa laga nohoi. Hoile bi ami sobse letera manu hoile bi enika ami laga etu mangso gao te kina bhabna kuri ase, etu bi koi dia ase, alag sense te nalobi. Ami details nakoile bi, kile koile tu, ami kunba jaga te aro ami jaga phine aro kunba jaga phine enika bi dikhi ase. Especially moikhan la church tu, ajikali moikhan la Christian nimite tu church te foundation ase. Church te pra sob manu leadership dangor dangor khan bi church phine thik thak hoi kene dusra phine bi kam dhurise koile tu sob bi bhal hobo koine biswas ase. Etu nimite church laga age kotha kuribo. Church laga leadership itya tu, kunba tu bhal kurina thaka bi bishi bhal kam kura khan bi bishi ase. Aro mon di kene nijor la kam nisna di kene, nijor la kam najani kene, society la kam he, church la kam he, Isor la ase koina dhuri kene thaka khan bi bishi ase. Hoile bi ami kunba laga dikha tu, bhal pra nijor laga mon di kene nijor laga kam nisna kura khan tu komti ase, aro nakura khan khali leadership dhuri kene nam pra kura khan he bishi ase, enika bi bhabna kuri ase, ami la mistake nahoile tu. Etu nimite leadership bi ami leader ekta ase koi kene church te thakibo, khali leadership la pleasure loa khan bi bishi ase. Kile koile, ekjon ekjon ke deal kurile napara, leadership te ekjon ekjon ke ahile tu milibole, milaibole napara, etu bishi hoise itya moikhan la dunia te. Etu nimite moikhan la church te bhal pra ekjon ekjon ke deal kurina thakile tu public khan bi, manu dusra khan bi, kile Christian kuribole mon nahobo, sob khushi pra ahi jabo. Hoile bi moikhan la leadership pra bi corruption howa karne manu bi sai kene etu alchi bi hoi jai. Church te pra kotha kuribo, church te bitor te kotha kuri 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 kene aro bitor te ahibo. Ami leadership, leader ekta ase koine kotha kuri kuri na ahibo. Church laga dorja footpath ekta duita par hoise koile tu aro ami koa nijor bi namana hoi jai. Aro tate huna khan, hunibole aha khan bi pahori jai. Kile koile tu moikhan la mon, nijor mon pra nakura karne ase. Etu nimite etu khan bi ama khan jani kene kam kurile bhal ase. Kile koile tu nijor pleasure karne kam kuri thakile tu nijor karne tu nijor ase tu nijor karne bi bia hoi jabole ase. Nijor karne kiba ekta saman loi loile bi etu nijor khai na khotom hobole ase, manu tu taste najanibo. Etu nisna ama khan tu sob manu karne lobole lage, leader ekta hoile tu sob manu karne kotha kuribole lage. Kotha kura tu sob manu taste hobole lage. Transparency hobole lage na. Mitha khale tu mitha sob janibole lage, aro tita khale tu tita sob janibole lage. Etu nisna thakile tu moikhan sob taste kurina thakile tu bhal ase. Nohoi kene nijor nimite kam kuri thakile, nijor khai thakile tu nohobo. Etu nimite, etu nisna, etu nimite moikhan leadership bi alag, alag, alag hoi ja ase. Etia church la kam kura tu kinika kurine, apni khan laga pastor, deacons khan kunba thik thak thaka khan tu thik thak ase ki deacon nisna hoile bi kunba tu, kunba la church te tu, specially busti, busti tu bishi enika wala ase. Thik thak nathaka khan tu ki ase koile tu moikhan public khan pra bi sai kene nijor nijor bosti te kinika problem ase jani ase. Etu pastor tu enika hoi jai, etu leader, etu deacons tu enika ase, etu evangelist tu enika ase, ola tu. Hoi, manu ke tu nakobi, enika manu ke criticize nakoribi koi. Hoile bi, kobole bi olai jai dunia te tu. Nakoile tu, bia kam kura khan tu bia koi tu, bhal kam kura khan ke bi bia kobole mon hua tu bishi hoi jai manu khan tu. Ajikali dunia te tu criticism ase, bishi criticism hoi jaise hoile bi, criticism hoile bi tate duita tinta point ase. Kile koile tu, bhal kam kuri kene, bhal kam sob manu pra appreciate kuri kene thaka te, kunba ami la mon nisna kala mind thaki kene, kala mon thaki kene, jai kene thaki kene, ene oppose kuri thaka khan tu alag ase. Nohoi kene sob manu bhal hobole kuri bole jani jani le bi nijor pleasure karne kuri thaka khan bi ase. Etu nimite bia ekjon gulti kuri kene thaka manu ke gulti pra sai thakile tu tai laga gulti tu observe kuri thakibo aro moikhan pai thakibo. Kile koile map nathaka karne. Hoile bi ekjon khushi pa khan ke etu bhal kam kuri ase koi kene tai ke tu moikhan la mind te, moikhan laga dimag te ahi jaise. Etu nimite tai ke tu bhal pra dikhi, bhal kam kura dikhi thakibo. Gulti kura laga dikhise koile tu dangor gulti kurile bi dunia la niyam ase to map, gulti bi thakibo to. Gulti nathakile tu manu pra gulti nakurile kune kuribo, etu kobo. Etu karne etu laga moikhan saise koile tu kunba ke alag, kunba ke alag kura la leadership tu etia khotom hoi jai kene thakile bhal ase. Kile koile tu dunia bi alag hoi jaise. Dunia alag, dunia khotom hobole ase, dunia khotom hobole koa tu, dunia tu hoi khotom bi hobo pare, hoile bi dunia tu khotom nahobo ami la hisab te tu. Manu he bia hoise, manu he khotom hobo. Bia khan bia nisna jabo, bhal khan bhal nisna jabo koa nisna, Bible te apni khan likha pura khan aro Bible pura likha khan sob bishi deep pra jani thakibo. Bible te ki bia likhi kene ase, mon te pra moikhan la mon pra bia hoi thakile tu bhal olai bole napare koile tu Bible te sob bia ki ase, bia likha tu sob moikhan ne fulfill kuribole ase etu. Moikhan ne etu Bible laga bia likha tu moikhan fill up kuribole ase. Tate Isor la kotha tu sob bhal koa bi, bia koa bi sob manile tu ahe koi. To moikhan bi tu Christian, as a Christian, etu pra moikhan sob mani kene ahi ase. Aro kunba ke tu moikhan la chuku pra bi dikhi ase, enika hobo koa tu hoa bi hoi jai. Nahobo koa tu nohoa bi nohoi, bhal bi hoi jai, bia hobo koa tu bia bi hoi jai, etu nisna. Bible tu sob fulfill kurine ahi ase, pura pra. Etia moikhan laga generation te bi sob touch kuri ase. Etu nimite Bible te ki bia ase koa tu moikhan pra bia thakile tu Bible te bia kura tu sob moikhan ne fill in the blank kuribole ase, fill up kuribole ase. Aro bhal ase koa tu manu bhal thakile tu moikhan ki bhal ase Bible te likha la bhal tu sob moikhan karne ase. Etu jani kene kam kurile bhal ase. Etu nimite Rome 12 laga 9 te bi koa ase, bia te pra apni dur hoi jabi koi ase, aro bhal ki bia, bhal ase etu duri kene jabi koi ase. Etu nisna moikhan bi bhal he kurile tu moikhan karne bi bhal ase, manu karne bi bhal ase. Nijor karne bhal hua nisna manu karne bi bhal hobole dibole lage. Nohoile tu khali moikhan la pleasure he, leadership la pleasure he puki thakile tu, politicians sobi dunia laga, dunia te society laga alag alag kisim laga leadership hobi, aro church laga hobi, ki laga leadership hoile bi nijor pleasure karne bhuki kena thakile toh nijor laga tu ekdin nohoile tu ekdin tu khotom hoi jabo, hari jabo. To sob manu karne bhal kurile tu sob manu khushi pabo. Etu ase sob manu bi jana laga kotha. Etu nimite sob manu bhal hoi kena dunia tu kinika bhal hobo etu kurile bhal ase. Kile koile ajikali church te, leadership te, for example, like, church te apni khan pra, pastor pra, ekta reverend pra moikhan ke marriage party tu milai dise. Milai dia tu piche te thaki, thaki, thaki kene, moikhan ke milai dia din te tu prarthana pra, Bible pra sob milai dise. Milai di kene thaka tu, milai di kene thaka piche te, boi, boi, boi kene sal, sal piche te, dunia laga niyam tu enika bi hoi jai, ketiaba tu gondogol, golti hoi kene, ekjon ekjon ke bi bia pai jai, ekjon ekjon ke bi jhagara hoi kene, larai hoi kene, ki ki kisim kisim bear kuribole etu mangso body tu, mangso gao tu bear kuribole napara laga face kuri kene aro family bi break hoi jai. To enika break up hua time te bi jai kene pastor, deacons hobi, kun hobi, Isor kam kura khan tu jai kene deal kura bi nathaka hoi jai moikhan la, specially bosti area te. To jai kene apni khan Bible te pra milai loise, milai dise, etu nisna milai dia din te, etu milai dia nisna break up hua din te bi jai kene Isor la kotha pra milai dibi na, ena hoile tu bhal ase. Nohoi kene mila din te tu bhal pra milai lobo, tate mangso bhat khai kene khushi kuri lobo. Chara chari din te tu najana hoise, enika la tu thik nai. Na, thik nai tu na, etu nimite enika break up hua din te bi bhal pra milai bi deal kuribole lage, enika hoile bhal ase koine ami tu bhabna ase. Aro specially etu ekla nohoi kene, ami nisna mudu sudu khai kene, nisa pani khai kene, misa misi bira khan ke Christian ase nam tu hoile bi Christian laga niyam te pra naja hua ja khan, khushi khushi jai ja khan, etu khan ke bi jai kene kinika hoise, kinika enika hoise koine takhan ke bi deal kurine, kinika hoine Isor phine church te close kuri dibo, etu kurile bhal ase. Nohoi kene khali church te pra, bitor te pra kam kuri thakibo koa nisna, maaf kuribole, aro dibole, moikhan laga olai bole, aro ekjon ekjon ke understanding kuribole, etu alag alag pra koi thakile bi dorja, church la dorja footpath par hoise koile tu pauri jai. Kile pauri jai? Etu moikhan la mon pra kam na kuri dia karne bi thake. Etu nimite moikhan la mon, osor mon pra leaders khan bi thaki kene sob phene kuntu ami la leadership te thik nai, aro kuntu ami la bosti te Christian kurine thik thak nai, kuntu jaga te ami deal kuribole lage, kuntu field te ami jabole lage, etu bi bhabna kurine kurile bhal ase. Khali church bitor te pra apni leadership nohoi. Etu nimite etu khan bi jani kene, jana bitor te, jana bi opor te jani kene, bhal pra thik pra etu tight dhuri kene, ami la kam ase koi kene, thik dhuri kene, etu phine, enika phine kam kuri dile tu bishi bhal hobo koine janai di ase. Bia napabi, ami jani kene koa nohoi, ene yate pra topic koi thakibole laga bi nohoi, etu karne para tak short kuri ase, hoile bi kotha kuribole najana karne khushi khushi koi di ase, misunderstanding nahobi. Ki ki laga words pra apni khan ke hurt ase koile tu forgive kuri dibi, maaf kuri dibi. Aro bhal ase koile tu bhal nisna sob manu loi kene Isor phine ekelog te kam kuribo koine etu janai di ase. Thank you.